nangli nang jakong tango puta nangli lolong nangli tang te labang Cina hilang nangli sanga bosta rung rep jim da marep lale nangli kang tang ali nangli jong si lana kang sak pulo tang de polo nangli longle puta yang thana hedat ken laso kang thana he ajok e pini uttor borbilong ke bang pilo deputy chairman ta bang nang mantan no kente pitu labangke dak lukele mele dorsing rong hangta ame kar thuthe lana jakong the ulupona chiching deje dak ke che sutum longle nam longle polam the isita dorsing rong hang ke haita ningji hai ta pini nitum nang kahumri bangke lage PGR longle porat fana paklang lo kar beng long rat fat lanang litum ta theglong pol am atang ta non nason thochila uttor borbil ongkel non ta uttor borbil area lo dak pini kangking tiarong na pendik hulipar borbil lahen lo lason thol aprang ke grazing pulo tang le lason thol lasi grazing pu hormu ke lason le hem avelu sa hala bang so grazing ari cha bang ke pini ke ha Bangladesh pen ke bang 450 family atum han si dim ke chok ke peksi atum han land patta permanent settlement land patta ki pitu sel tum da ha pir theke plang pen karbi pu ka chi pu pen pen itum non ande menna permanent settlement mane plangle bang patta land patta bang avela periodic patta nona da itum karbi tum vela dolo sik sido teng pen mangel tum han aram nang piel sala bang so patta la bang so ram bang ke pilo bongo sena RSS tumbang nangwar picoramat ili tuma bangke hala bang so arona bang nang pavi pidde sil tumbangke il tumbang non mai minna karbi atuma fansi piningi refugee type si tumhanang pincong lo ili tumhanang pincong ko son lo ili tum da ke do barim da council kachari atum da il tuma karbi atum lo asiem de tuma karbi lo ista ili tuma karbi atum ke patta avetu ha Bangladesh ke bang pen thok ha Bihar pen ke bang atum tho patta bang itu thulu di nasi lahaya patta kipi ke authority council tum stapini karbi tum heta nilining jelo solam heta ningi thul lo labang solam miliki pudaim bang ke karbi tum jong si patta selami pulo tang te suri plikep suri fokep pinai pul patta isi ke selami fansi nang li miadi patta ke selami fan te karbi tum long suri plikep kona tangka lagdopo unelo laka akka ista patta ke selami fan bangel tunge matha masinelo labang so patta ke selam ye fan jong sinang kupini ke jorthuna pulo tang de patta selam de dasi ki minlo suri plike pithel lalak te pinesi ke ne klem churong nang kokpo lasi nili pudai bangke la VGR long leke lake karbi rapen inglong sotomadim dake Bihari Bengali Muslim adi apilopo Nepali pen la hai tum ke dak patta selam ne non tribal te dak patta si selam ne VGR long leke selam ji pusita inglong asoto masih ladake land patta piunchoji sa nono bangke ke parlin thu karbi atum ke longle patta pitute VGR longle sitame ladake forest longle VGR longle eviction asai se claim thu sisa non dak uttor borbilong mage labang so eviction asai ma claim hai ke claimi kalisi permanent dak permanent along le patta si pitu ai he madungan da bangke chi asotum si longle patta do thuet hala mena karbi atum mangke alang lia phidu na tumata hemalong le pata doma emalanta nona chinila alang le phan vote ke jok tum la BJP long vote ke jok tum da long le pata doma emalata chinila sita bak uttor borbilong adon tilinang lang ta patta la ke do et la tunge permanent patta kumala permanent da popta pike karbi ang long autonomous council lo lasi nilgi pudai mangke bordara long le de le long le kali Nagaland Meghalaya Kaziranga Kohora hala dele border kalilo border along leke dak uttor borbilong bang kecia sotum dak na ilitum VGR long lang tielo plotang de border long leke tina susilo e he marosi bang nang luchok si bang nang cerai pipulotang de lake border along alami thandam joklo lu gente nasi tuliram long hang pulu Bangladesh pen ke ba atum afan ke longle pota dak longle la pen itum atum illegal komasi illegal lo te patta ke pi komalo Nagaland no sortong patta ke pi mante atum illegal patta pu non dak ta sonak thaklo VGR long le long non patta sela to illegal pu nang itum declare sira oi dak ta declare sira oi
Uttor berbilang 450 ke family atum ke bang ceng. Tapi non ke do bom. Dak 17,000 voters do. Bangladesh pen ke bang abongo sena akechi asotum. Latum afan prabjin pen nangli illegal pota declare eviction aksai claim mo. People claim to that kente. Lasi pota illegal pota ing thanji pulotang tenil hemadung wangoy. Nola PGR long lilong ke claim atum. Dak wangoy nil hemadung. Nang li jong si pota kang thana sai claiming tungret pulotang te. Dak wangoh Uttor Pradesh tum dak thana. La pen nilitum nang li jong si ako ing than hai he. Illegal pota la pen Bangladesh pen ke bang Uttor Pradesh thelang pi long ke do ke che so phan jong si nang li pota ing than hai pulotenil tum han chiklo jon phonang pinu apor. Nang li hem ke do nang li hem adung ke do. Ake che so Bihar pen ke bang ake che so Nepal pen ke bang ake che so ana phandan itum ciklojon phong bong nitum patar than lorpo cancel lorpo lason hak tak si dorsing rong hang ke haita nanglita ningji ha he claim ha he plotang te nitum ciklojon phong bong nangli ke claim ha he sai ana tum claim te kang atpo la ciklojon phong bong nang pinu nitum hanapor la plotang te rata nang chini po komasia hok ke claim kalima asi dorsing rong hang ta nangli ing tangaret lam kang tang ningjera kyale ave napen tuliram rong hang ta sang bosta rung opule lale kang tang ada jigali leke lo abang cini hilang nangli nang jakong tang o puta nangli lo long nangli ing tang pe abang cini hilang nangli sanga bosta rung rep jim da maret lale nangli kang tang ali halal lo hel pirthe kang tang lo jong si nangli cini ne pulo tang jim male nangli nang jakong theta le ave leke lasia prang si ke lo ron cini hilang nangli jong si lana kang sak pulo tang de polo nangli long le pota ing thana hedat ken laso kang thana he ajok epini Uttor Berbilong ke bang bilo deputy chairman ta bang nang mantan no kente MEC nang mantan no ke komalo jakong pike nang tum kongres la pen BJP atum nang lita kongres do si CM nang man lo EM nang man lo non nang li BJP to nang li si CM lo la si nang li tum Karbiang Long Autonomous Council kachari atum ke Karbia khai mate englong so khai malege claim pigali puang tek bangke ladak Uttor Berbilong presili tum ang tek long dak lu lapen non nili ke pacheni dan bangke lasi prabjin pen CM tuliram long hang la Bangladesi pualam kaningje pen apot dak Uttor Berbilong ta prabjin pen inquiry wangsi la non tribal atum fan Bangladesh pen ke mana ke che so tum prabjin pen long le potang thanang pu lan sini lawan tum han nili ke pacheni dun